Hello Mising, silokké anu video so appíngé kumríksudung, odokké appíngé aila dupé, ngosin aila dung. Odokké silo ngo bari sokké mane tonyi sokké video sémpé arombo bomdubong. Odokké silo ngo lugetung okai, alu guti, motor, édém lékapé. Édém nolumsin video sém léngkanye ngoluk lenam kídídém. Kapé kapé ngolu alu guti motorém ledakji, édém nolu appíng video sém léngkanye, appíng last pé kabilangka. Odokké ngoluk kako gídung baideo. Ngolukké duty sé poriye dakbo hodaye. Odokké ngoluk bengena kídídé, kabengnam kídí ngoluk bengena kídídé. Mane bengena kídí jargap kabo, bigela nesin kídídé labun paiku. Odokké ngolu silo photo marisu bomna. Boduk asar pí bomdung de, guys, carry bag kídísé. Odokké émpigé ngoluk amlo marisu bomdung na, émpigé amdé mane ngolukké banmangai da. Pisotiang amé ngolukké tul rigum ta amdé lengaptung. Bau amé, bau amé su supak banma baru. Émdakamsin teu photo ek dui copy ko marisi bona Kati Bihu légangé. Odokké supak ngolu lebong. Odokké bulu nan bulu bulu dagam da. Kabege bulu. Nan bilang baba be pati kídídé mane as kídídé nangol ki bigla dungabdung. Kate luto video so nolusin léngkantiye. Odo guys, alu guti dé. Alu guti kídísé kangkito, kangkan kangkan puliyé lenap kabong. Kap padam duboji. Sé ek tere ko, odokké sé ekta tere ko, duita tere ko bomtung. Kangkito guys, édík kangkano dang. Alu guti puli kídísé duta duta ngo lenno. Sé. Moja. Moja puli kídísé lenap kang, odokké ebar mane alu guti kothia sé bí yatomang, kangkano kang. Kangkito guys, édík kangkano dakji. Pul alu, local alu. Séko séko doledang comment do lubilang de. Odokké sé ngolukké nan bí, sé alu guti kothia kídí démbum. So bhorayam dubong, soliang kídí so. Odokké sémbum ekta ekta homgel pa lekol gípaye. Acho acho ayang ayang ola bhorai padak, kémamílo puliyé deridak. Ayo bhorai do. Ngolukké yayo guyem dodak de aibo. Hello guys, ngosin sé alu guti kothia kídí sémbum so malik dung akon so. Soliya do, lekol bomye bodokké bulupé. Ayang aya lok dung, émpigé lémpé tuing kídísé, ayang aya lok gela burdung. মৰম কৰা, মৰম, মৰম। মৰম কৰিছো। মোক আমি নিন্দো ৰে। মৰম কৰিছো। Ei kangkana guys, kangkito puli kídísé, saritango lendu puli. Tintango len taniye. Odo guys, supak sé sarita soliang kolo bhoraila letubong. Odokké sémbulum bola bomgel lepaiku. Odokké tere sé khali. Supak bísin bhorai bedung. Bhorai ta aiyapé. Puli achongoi dirmoyoka. Odokké supak élé ek terek duda, élé ek terek pisot peleku. Odokké supak sém lepoye, sarita soliang ko bhoraitak, sé bhorainam sé supak lengappoye, lengaptak pisot tapak élé mako leku. Odokké bélé nan bilang babu. Ako har pidikdak, odokké ako bélé nangol ki as dijikdak pati kídídém. Guys, supak sé alu guti lebom dubong de. Lebom dubong hampe. Do guys, ngokké alu guti lenam kídídé puli kídí sémpé tusamapé tutok tutok pé leto. Tusa tusa leto puli kídídé. Odokké nan bí har pitbomna gídung. Odokké guys, ngokké lenam kídídé alu guti sémpi bukkémpé kalíkdung. Guys, yumiyé sadungku. Bhagor dungku. Sati topo topo suge leladung. Kamam gaipé toida. Langun dodun bí lentoi kuma. Ola dungku. Sokka to. Bukkéin sati ko to benna sati. Sati asi nakko si naina kato kuma apa diram pakang. Ajak supak samui ba tera sol dungku. Gorom dung aipé silo. Donye. Dokkol nan bí. Guys, lam kole. Bí mane pati kídí taktit bomna gídung, kamamílo. Okai alu guti puli kídí sé sanye komna bí taktit bomna gídung, logalog. Aru motor lepenam dungai da, motor pumangai da. Alu guti samai lengap lamada. Guys, doi solo leldung. Kapé? Doying so moja da. Lebom to. Lela gídung. Émpigela puli kídí démpé doying kangkangye. Hello guys, ngok pati dé. Ngosin lebom na gídung, ngokké alu gítíché. Guys, supak donyi sok gatungku, ajjok jirai podungku, sa típoiku, odokké ngolukké singkin loddung. Tiné singkiné. Ayo lotto. Dopai. Doying so mojai singkin dé. Odokké, élé ngolukké bai botta gídokku, odokké dé mamop dung, bilam ku tulala dung. Okom? Begena. Singkin, singkin, guys, singkin. Tobom to. Topala. Guys, lengap lengap tabu alu gutiyém, motor dela tama, motor yapak leku. Ai. Odokké sé ori amiyé patkangai wannai lenye bo. Sangka bo. Ngako danggudi émna mi. O bole danggudi, lenam danggudi. Danggudi ngatto mane. So guys, packet dé, danggudi packet. Amma ngatkang, jaga katomang lekko. Adhang lela. Odo guys, longko tapdo tapdo po yola yol dungap dungap mane lenam begena kiri déku. Mane kangkano dungku aipé mojap jara dungku. Kangkito. Inyoko labben tu mo baki okai kiri sin sémpé mobun panam duda. Odokké mane guys, ngolukké amsupi mu gala. Begena kiri sé mane daktu tu ampila sémpé. Langin sora la tungku. Kamamulo amsupi mo gal dopakam dung. Berek tungam dung ane ameng kiri dém. Odokké ngolu begena kiri sé jardu baru ayo pai. Odo guys, supak ngolu alu guti lengap gelang. Alu gu sasur sukaku, ursu gelang odokké supak saki rompom nai dung, silo Kati Bihu. Video sé yampa pak giye. Yampa bipai ko, sium tu edit la bilang kumaye. Odokké supak sé saki dém tulang pulik dubong. Ngoluk am kiri sé bí bau amé, émpila balen mara bedungo. Odokké baki moteng arik kéré bí baru min kéré ma dubong, émpi moto supak ngolu gípil amang, émpila kérangi koso. Saki dém rom dubona, moteng ari do gíma bo. Odokké sé dhunu bí. Saki dém bím tulang pulik gelang, rompom nai dubong. Odokké sogi ngolu photo kosin marsi. Ulun toina ayo ba. De guys, séngua boi silok video dé, apuni kapuk kai like, comment, share kori bilangka. Ako silok video sogolong madubong. Bye bye. Bye bye.